morning students. How are you all? Hope you all are fine. In previous video we have done exercise 3.4 up to question number 9 up to number 8. Ninth one we will do now. So ninth question I have written here. 9, 10, 11, 12 from each question one we will take. Okay. So here I have written here question number 9. Let's see what is this. Find the value of 36x square plus 49y square minus 84xy if x equal to and y equal minus 2. This is given. So first of all, can we do this? एक तो हम इसको आइडेंटिटी में चेंज कर सकते हैं, करेक्ट ना? सेकेंड थिंग, वी कैन पुट दिस वन डायरेक्टली इन द क्वेश्चन. सी हाउ to use identity. We will use identity here. So this is given 36 x square plus 49 y square minus 84 xy. ठीक है, ये हमारे पास given है. So here can you see this is a square number. Square number है ना ये, तो square number का आप यूज कर सकते हो. स्क्वायर नंबर आप कैसे यूज करोगे? ध्यान से देखो, इस 36 को क्या मैं लिख सकता हूँ क्या? 6x होल स्क्वायर वी कैन राइट, यस, प्लस दिस वन इज, कैन वी राइट हियर 7y होल स्क्वायर, राइट? एंड द लास्ट वन इज माइनस, देखो यहाँ होता है a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर माइनस 2ab. इफ आई विल राइट हियर 2, डोंट लुक दिस वन, सी हियर 2a, a is 6x, b is 7y, right? Easy है, just take it easy. Now this will be equal to a square plus 2ab plus b square. यहाँ देखो ये इसके इक्वल आगे रहेगा, 7 6 जा 42, 42 2 जा 84. That is correct only. And we know now a square plus b square minus 2ab is equal to a minus b whole square. So can we write this one? This is a 6x, this is b minus 7y, and here what will come here? Whole square. Correct na? 6x minus 7y whole square. Now at x equal to y equal minus 2, x2 and y equal minus 2, we will use these things here. Okay, so you can put here, this will be equal to 6 multiplied by 2 because x is 2, and minus 7 multiplied by minus 2 will be equal to 6 2 ja 12, 7 minus minus plus 7 2 ja 14, 12 plus 14 is equal to 26. This is the answer. Got it? Easy है ना? तो ऐसे आपको ये करना है. You can solve like this. Now I will take one more question. Let me write first that. अब यहाँ देखो, I have written here next question. If a plus b equal 5, ab equal 2, we have to find a plus b whole square, second a square plus b square, third one a square minus b square. Can we find? Yes, we can find easily. See here. Now first of all we will take a, that is a plus b whole square equal a plus b. ये वैल्यू दी हुई है, देखो a plus b की वैल्यू क्या है? 5 है. Can you write here 5 at the place of a plus b? We can replace this value. This will be equal to 5 square means 25. Finish. छोटा सा. Here a plus b whole square. This is given a plus b equal 5. आपने एक क्वेश्चन किया था ना पीछे, if square is given take square both side. So here given, क्या given है? a plus b is equal to 5. दोनों साइड का स्क्वायर ले लो, राइट? टेक स्क्वायर बोथ साइड. नेक्स्ट स्टेप में ले लेते हैं, यहाँ कर लेता हूँ मैं ताकि आपको इजी हो जाएगा. a plus b whole square is equal to 5 square, right? So now a plus b whole square is equal to a square plus b square plus 2ab is equal to 25. Correct na? Is equal to 25. So now what will come?
ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab इक्वल 25. ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर तो हमको फाइंड करना है. 2ab की वैल्यू क्या है? ab इक्वल टू, सो हियर a स्क्वायर plus b square plus 2 multiply by ab is 2 na, so 2 will be equal to, just replace the value what is given as it is. A square plus b square, a square plus b square plus 2 2 ja 4 is equal to 25. Can we subtract this 4 in that side? So what will come? A square plus b square, 25 minus 4 is equal to 21. ये हो गया आपका सेकंड का क्वेश्चन. ये था आपका फर्स्ट और ये था आपका सेकंड. इजी. Can we take now third one? This one, a minus b whole square. Now see here also we know a minus b whole square is equal to a square plus b square minus 2ab. Correct ना? Minus 2ab आता है इसमें. So this will be equal to a square plus b square. देखो यहाँ है a square plus b square is equal to 21. Can we take 21 minus 2ab is 2. It is given. So this will be equal to 21 minus 2 2 ja 4. 21 minus 4 is equal to 17. This is the third value. What it now? Easy. ये आपका थर्ड का भी सॉल्यूशन हो गया. Done. Now I will write next question number 11. In that one we will do. Okay. Now see, I have written here question number 11. Find p if it is given. This is given in second question. I have written here. Second question this is given. I have written the second one only. So first you will try from your side. See, they have to find the value of p from here. P. Right? How to find? See, this 15p we will take as it is here, and right hand side this is a square minus b square. एक तरीका तो है कि आप इसको प्रॉपर्ली सॉल्व कर लो. 25 का स्क्वायर निकालो, 10 का स्क्वायर निकालो और माइनस कर दो. Simple way, because it is not written here. Find using identity, but it will be easy to find with identity. You know identity? A square minus b square is equal to a plus b and a minus b. We can use the same here. This will be 25 plus 10 and 25 minus 10. Right? A plus b, a minus b. We can write like this. Okay. Now, so here this will be equal to 15p is equal to a plus b, a minus b. 25 plus 10 is equal to 35. Multiply by 25 minus 10 is equal to 15. Are you getting? This will come 25 minus 10 15, 25 plus 10 35. Can we divide this p 15 here? P will be equal to 35 multiply by 15 divide by 15. By cross multiplication we can take. Now this 15 will be subtracted to divided by 15. What will left? 35. It means the value of p is 35. This is the way to find. Easy? Like this you can solve rest question also. One more is there, you can do. Now the next one I am doing number 12. Find x if 576 square minus 224. ये भी ऐसा ही है, सेम टू सेम है. देखो मैं लिख देता हूँ. Find x if given 576 square, 576 square minus 224 square. This is question number 12. Okay, 12th one I am doing. Is equal to 704x. ये given है. Correct ना? So here see, a square minus b square, a plus b, a minus b. 576 plus 224. Same, 576 minus 224 is equal to 704x. Correct ना? Now 576 में इसको ऐड करेंगे तो कितना आएगा? 6 plus 4 10 carry 1, 7 plus 2 9, 9 plus 1 10 carry 1, 5 plus 2 7 plus 1 8. आ गया होगा समझ में? Multiply by this one, subtract करना है. 6 minus 4 is equal to 2, 7 minus 2 is equal to
5, 5 minus 2 is equal to 3, यहाँ 3 आ जाएगा, है ना? 7, 2, this one 5 and this one, ये समझ में आ गया होगा. Multiply is equal to 704x. Can you divide this 704 here? कर सकते हैं डिवाइड, है ना? तो कितना आ जाएगा? This 800 multiply by 352 divide by 704 is equal to x. We can divide. Okay. So now it is divisible. See 352 2 टाइम करता है इससे. देखो 352 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे. 2 2 जा 4, 2 5 जा 10 and this one 7. आ रहा है ना सेम. So this is divisible by this same 2 time and 2 1 ja 2. This will be 4 time. It means finally we can say it implies that x will be equal to 400. आ गया होगा समझ में? ऐसे करना है. Okay? This is the way to find the value of x in such type of questions. Now, this was number 12 we have done. Now in 13 and 14. So one question we will take from these also. Okay? I'm just first writing question. See here now. This is 13th question. I have written here 3a minus 2b, 3a plus 2b, 2a minus 3b, 2a plus 3b and 13a plus b minus b. These are equal, we have to prove. So one side we will take left hand side. This left hand side I am going to solve here. See LHS. LHS I will solve. How? See 3a minus 2b, 3a plus 2b, a minus b, a plus b. A minus b, a plus b is equal to a square minus b square. So here what will come? 3a square minus 2b square plus, यहाँ तक ठीक है? Done. यहाँ a minus 2, 2a minus 3b, 2a plus 3b, a plus b, a minus b is equal to a square minus b square. यह क्या आ जाएगा? 2a square minus 3b square. Correct ना? Now this will be equal to 3a square, 3b square, 2b square, 2a square. सबट्रैक्ट कर सकते हैं क्या? देख लो. पहले मैं लिख लेता हूँ इसको. 3a square means 9, 3 3 जा 9a square minus 2b square means 4b square plus this is 4a square minus 3 3 जा 9b square. ठीक है? अब देखो a square and a square. 9 plus 4 is equal to 13a square. minus 4 minus 9, 9 minus 4 देख क्या आ जाएगा? 13b square equal, यहाँ देखो दोनों में 13 कॉमन आ रहा है. 13. Can we write a square minus b square? Correct ना? So this will be equal to 13 a square minus b square equal a plus b, a minus b. ये देखो सेम आ रहा है. Correct ना? So you can write here this is equal to RHS. Hence proved. ये हमारा प्रूफ हो गया. ठीक है? ऐसे आपको ये प्रूव करना है. ओके? सो लास्ट क्वेश्चन इज लेफ्ट. द लास्ट वन I will do. लास्ट का लास्ट करेंगे, सेकेंड वन. ओके? या फिर फर्स्ट करके देख लो, एक ही बात है. फर्स्ट मैं करूंगा, फिर बाद में आप सेकेंड करके देखोगे. मैं क्वेश्चन लिख लेता हूँ. See now I have written question number 14, first one. How to solve? We are going to do here now. We have to find the value of m. Find m in the following. इसमें ये m find करना है. m find करने के लिए क्या करेंगे? Let's see. This will be equal to, ध्यान से देखना, 1.75, 1.75 both are same. Can you take square? a multiply by a equal a square होता है ना? So 1.75 square. Can we write like this? Yes. Minus this one is same. 0.25 square. Can we write? Yes. So now upon this is 1.75 plus 0.25 as it is. Can we write? Yes. This will be equal to 3m. Implied income. Okay. So now अब देखो आगे. a square minus b square. a square minus b square equal to a plus b,
a माइनस बी, यही होता है। अब देखो यहाँ पर a प्लस बी, a माइनस बी, 1.75 प्लस 0.25 a प्लस b, सेम हियर 1.75 minus 0.25 a minus b, correct ना? Divide by 1.75 plus 0.25, यहाँ तक ठीक है, correct ना? So here this will be equal to 3m, ये 3m के इक्वल होगा, होगा ना? अब देखो यहाँ पर 1.75 0.75 1.75 0. ये दोनों प्लस के है ना, ये दोनों क्या हो जाएंगे, कैंसिल, ये पूरा एक साथ कैंसिल होगा ये, ठीक है, कैंसिल, लेफ्ट दिस वन 1.75 माइनस 0.25, देखो 1.75 से 0.25 आप माइनस करते हो तो 1.50 बचता है, दिस विल बी इक्वल टू 1.50 इज इक्वल टू 3m, यही बचा ना, इस 3 का डिवाइड कर सकते हैं क्या हम लोग, यस, सो 1.50 divided by 3 is equal to m, and we take here 20, so it imply m equal 150 upon 300, 0 to 0, this will be equal to 1 upon 2, means the value of m is equal to 1 upon 2. Done? ये था आपका लास्ट क्वेश्चन. So multiple choice question, in next video we will do multiple choice question. If it is possible we will do it live. Okay? So rest you try to do. Be prepared for the exam. Thank you. Have a nice day.